Телехәаԥшцәа, аиҿцәажәарахь ҳаиасуеит, дышәсырдыруеит ҳасас, аԥсуа-абаза етнос аҿиара аиқәырхаразы Жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашара» Аԥсны ахаҭарнак Аида Хәынелиа иахьа дсасны даҳҭоуп. Шьыжьбзиақәа, бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит, шьыжьбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Даҽазныкгьы шьыжьбзиа, Аида, ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Ҳгәалаҟазаара бзиоуп, зегьы аныҳәа ҳҽазыҟаҳҵоит. Аныҳәа ахаҭахьы ҳаиасаанӡа раԥхьаӡа иаҳзеиҭашәҳәарц сҭахуп, абраҟа уажәраанӡа зыӡбахә сҳәоз абри «Алашара» ахеидкыла ҳәа ҳазҿу, иара закәу, иаԥҵоижьҭеи акыр ҵуама Аԥсны, насгьы ахаҭарнакрақәа рацәоума егьырҭ ақалақьқәа рҿы? Ари «Алашара» ҳәа изышьҭоу ахеидкыла жәларбжьаратәуп. Раԥхьаӡа иара аартын Черкесск ақалақь аҿы, ҳаишьцәа абазақәа рҿы, анапхгаҩыс дамоуп Муса Хабалевич Екзеков. Ҵыԥх, ииуль мзазы иаартын хаҭарнакра Аԥсынгьы, убри сара хаҭарнакҩыс самоуп. Иарбан усқәоу имҩаԥнаго иара абри ахеилак? Хықәкы хадас «Алашара» иамоу аԥсуа-абаза жәлар еилыркаарц етноск шҳакәу. Ҳапроблемақәа акуп, абызшәа мыӡырц, ҳкультура, ҳдоуҳатә культура мыӡырц, убри зегьы даараӡа иазҿлымҳан аус азыруеит, абра Аԥсынгьы апрограммақәа рацәаны иҟоуп. Зегьы ирдыруеит Муса Екзеков шаҟа ҟаиҵо зхы иақәиҭу ақәԥара аспорт аганахьала. Шьҭа хәба-фба шықәса ҵуеит, ақалақьқәа зегьы рҿы абри аспорт иадҳәалоу ахәыҷқәа ацхыраара риҭоижьҭеи, иӡырҵо ауалафахәы ирзациҵоит, абри аҳәынҭқарра ирынаҭо адагьы иҵегьы ауалафахәы рзациҵоит, аԥара рзишәоит. Зехьынџьара амаҭқәа ҳәа изышьҭоу абри иахьықәԥо даараӡа ахә ҳаракуп, убригьы иара ахә ахшәааны иахьыҟам ыҟаӡам, Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҿы еиқәиршәеит убри аганахьала. Аха еиҳараӡак иара дзызҿлымҳау абри аҭҵаарадырра аганахь, апрограмма дуӡӡа хышықәса еизхшаны, миллионк инареиҳаны иазоужьны имоуп, аус руеит агәыԥқәа аԥсуа бызшәа арҿиара аганахьала, нас абри аекспедициақәа ирылаланы аматериал еизызго убри аганахьала, архивқәа аус рыдызуло, аҳәынҭқарра ацхыраара ахьырҭаху убра дрыцгәаны, дрыцхрааны, акахьы ҳаицкылсып ҳәа убас игәы иҭоуп, даҿуп, даараӡа дахылаԥшны, уи ус аԥара азоужьны мацара акәымкәа, иара ихала даараӡа дахылаԥшны, есышықәса иаҿу зегьы еизганы, ауаа адгаланы аконференциақәа мҩаԥигоит, иҭахуп ауаа алҵшәақәа. Абри отчет ҳасабла ауаа анеизалак, есышықәса ишузҵаауа анудыруа, иаҳа даҽакалагьы аус ууазар акәхап, даараӡа алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит, апрограммақәа бзиаӡаны аус руеит. Уажәшьҭа ҳаиасып иахьа, уаҵәы, абарҭ амшқәа рзыҳәан имҩаԥысраны иҟоу аусмҩаԥгатәахь. Иааркьаҿны иаҳзеиҭабҳәар анаҩс, хәҭа-хәҭала иааизшаны иҵегьы инарҵаулан ҳалацәажәоит. Ишысҳәаз еиԥш, аԥсуааи абазақәеи жәларык ҳауп, ҳныҳәақәа зегьы еиԥшызарц, иаҳзеицыԥшызарц, убас ирыӡбеит «Алашара», убрагьы Абазашҭа иаартны аԥсуа бираҟ амш азгәоуҭар ҟалаӡом, тәым ҳәынҭқарроуп ишуҳәалакгьы. Убри азын иӡбан даҽа хьӡык аҭаны, аха хымԥада абри ҳара ҳныҳәа амш иақәшәо аныҳәа мҩаԥыргоит, иахьӡырҵеит Абаза культура амш ҳәа. Убри аҽны, хымԥада, Аԥснынтәи артистцәа наргоит, ауаа еизаны абри еицазгәарҭоит ари аныҳәа. Уи адагьы имҩаԥыргоит аспорт хәмаррақәа, абаза спорт хәмаррақәа ҩышықәсоуп сынтәа иҟарҵоижьҭеи, ақыҭақәа зегьы рҟынтә еизаны, абаза хәмаррақәа традициала ирымаз, анкьа иҳамаз убарҭ цәырыргоит. Сынтәа Ҭырқәтәыла иара азын мацара ауаа шьҭны, Ҭырқәтәылагьы имҩаԥыргоит ари аныҳәа, уажәшьҭа хҳәынҭқаррак еиднакылоит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш, Убри убыс еиԥш ргәы иҭоуп амҩаԥгара. Ааи. Ари Аԥсны имҩаԥысуеи уи аҽны, уи аганахьала имҩаԥырго? Аҳәынҭқарра иҟанаҵо рацәаӡоуп. Агаҿаҿы ахәымбыжха ныҟәарақәа ҟалоит, ахәмаррақәа ҟалоит, аха зегь реиҳа ихадароу акультура аминистрра амчала имҩаԥыргоит аконцерт афилармониаҿы. Абри аконцерт аҿы абри телемост ҳәа изышьҭоу ҟалоит, ус? Аиеи, аимадара ҟалоит. Еидаҳҳәалоит Аԥсны, Черкесск, Ҭырқәтәыла. Убри иалҵып ҳәа даараӡа ҳгәыӷуеит, иаҭаху зегьы аҟаҵара ҳаҿуп. Даҽакгьы абри шәахьцо, убрахь иахьынӡаҳдыруа, нас уажәраанӡа шәалацәажәон, убраҟа имҩаԥыргоит ҳәа абаза жәытәтәи рыхәмаррақәа, аха сынтәа уа иалахәхоит Аԥснынтәи агәыԥгьы, усоума? Раԥхьаӡа абра аусура саналагаз, аибабара, ҳаибабалароуп, аҿар еибабалароуп, игәныҩуа, еилибакаауа иҟалароуп ҳәа иҳәон Муса Хабалевич. Убри азын апрограмма иалаҳҵеит 10-ҩык ахәыҷқәа Аԥснынтәи уахь ицо, Абазашҭа ицо, нас зыҟны рыԥсы ршьаз иааны ҳа ҳтәқәа рҿы рыԥсы ршьо. Ҩымчыбжьа ахәыҷқәа еицны анагь-арагь ианыҟалалак, нас уажәы аамҭақәа ус иҟоуп, аигәныҩра рацәак аҭахӡам, агәыбылра анрыбжьалалак, еиҩызцәахап, шәҟәык еимырдап, егьип. Убри азын даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Гәдоуҭатәи аҵара ҟәша Инна Џьугелиаԥҳа. Заҟа имҩаԥысуеи иара апроект? Ари апроект уажәы мчыбжьык ҳәа уахь ицоит, нас зыҟны иҟаз ахәыҷқәа рыманы, даҽа мчыбжьык ҳәа Аԥсныҟа иаауеит ахәыҷқәа, абра Аԥсны дҳарбоит, агәыбылра дҳаркып. Ари апроект иалагӡаны уаҳа имҩаԥыжәгарц шәгәы иҭои? Есышықәса еиԥш, сынтәагьы Черкесск имҩаԥырго аконцерт ҳа ҳартистцәагьы алоуп. Авто Канџьариа, Хьыбла Мықәԥҳа ицоит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ ихарџьԥсала, дҳадгылеит, дҳацхрааит, убри азын алшара роуит убра ахалархәра. Уажәраанӡа шәызлацәажәоз, нас, абри афилармониаҿы имҩаԥысраны иҟоу аконцерт, убри заҟа рзы иалагои, насгьы уахь дасу имоума алшара днеиртә еиԥш? Ари ҳәынҭқаррак ахьеиднакыло азыҳәан, хымԥада, асааҭ 6 иахгамкәа ҳалагароуп, убри азын изҭаху зегьы инеир рылшоит асааҭ 6 рзы афилармониахь амҽыша амза 23 рзы. Иҭабуп идуӡӡаны, Аида, иахьа амра ԥшааны ҳастудиахь бахьымҩахыҵыз, иааиуа аныҳәа ҳазегьы еицаҳзеиԥшу ныҳәоуп, ишәыдысныҳәалоит иара, насгьы шәнапы злаку имҩаԥыжәго аусмҩаԥгатәқәа рҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, еиҭашәгәалаҳаршәоит, иахьа ашьыжь ҳастудиаҿы дсасны даҳҭан аԥсуа-абаза етнос аҿиара аиқәырхаразы Жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашара» Аԥсны ахаҭарнак Аида Хонелиа. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит.